Alléluia, shalom, shalom, gloire à l'Éternel. Nous voici à ce 10e jour de prière, merci Seigneur. Avant de commencer toutes choses, je vous rappelle que pour le point de prière, il suffit de toucher là où c'est écrit plus et pour les portables, là où il y a la flèche. Oui, tendre Père, notre Dieu, nous voulons encore te dire merci pour ton amour, pour tes bontés qui ne s'épuisent jamais et que tu nous renouvelles chaque jour. Merci pour ce jour éternel, oh Dieu, tu as été avec nous, tu nous as conduits, Papa, depuis le premier jusqu'à maintenant. Laisse-nous t'adorer, laisse-nous te célébrer, laisse-nous te bénir. Car tu le mérites, le Dieu très haut, très saint. Merci, éternel, oh Dieu, pour la force, l'endurance que tu nous accordes chaque matin, chaque jour, ô Père. Nous te sommes reconnaissants. Merci pour ce temps de jeûne et prière, les 70 jours de jeûne et prière, éternel, oh Dieu. Nous savons, je crois, éternel, oh Dieu, que nous descendrons pas comme nous sommes montés, car nul n'est venu vers toi retourner tel qu'il est venu. Merci pour les exaucements, merci pour les délivrances que tu vas opérer, éternel, oh Dieu. Sois élevé, sois béni, merci pour l'offrande de Jésus dans nos vies. Merci pour le Saint-Esprit qui nous guide durant ce temps de prière, qui nous donne la force. Merci, sois béni, sois exalté. Nous voulons te louer, t'adorer, t'honorer, parce que tu es Alpha. Tu es le commencement et la fin, le créateur de toutes choses. Et tu dis tout ce qui respire, t'es loué. Alléluia. Gloire à l'Éternel.
Alléluia, alléluia, le Dieu très grand. Alléluia, le Dieu tout puissant. Alléluia, le Dieu des signes et des prodiges. Alléluia, le Dieu de toute suffisance. Alléluia, le Dieu de toute grandeur. Alléluia, le Dieu de toutes ses bontés. Nul n'est semblable à toi. Nul n'est puissant comme toi. Nul n'est amour comme toi. La miséricorde, c'est lequel a la colère ou sa bonté. Nous te bénissons, le Très-Haut. Nous te bénissons, le Très-Saint. Nous te bénissons, le Dieu de Dieu, l'omniscient, l'omniprésent, l'omnipotent, le Dieu qui se suffit à lui-même, à éternel Dieu, le créateur incréé, l'ancien des jours, Jéhovah. Nous t'exaltons, nous te célébrons, nous te magnifions, tu es excellent, toi qui ne changes pas, tu es le même hier, aujourd'hui, éternellement. Ce que tu fais dépasse l'entendement de l'homme. Oh Père, nous te donnons toute la gloire, tout est le nom, puisque l'éternel t'appartient. Nous te célébrons, ô Père le Très-Saint. Laisse que ton nom, Jéhovah, soit exalté au-dessus de tout, ô Père. Alléluia. Celui qui a frayé un chemin dans le désert, celui qui a fait qu'une vierge d'une naissance, celui qui fait qu'une stérile donne naissance sept fois, tu mets le rire dans la bouche d'une stérile, éternel, oh Dieu. Gloire à toi, éternel. Sois puissance à toi, honneur à toi. Dieu glorieux, digne de régner, digne d'être chanté, digne d'être honoré, le Dieu d'amour, la miséricorde, c'est lui qui est là, la colère riche en bonté, c'est lui qui est pillé par nos fautes, éternel, oh Dieu, tu nous pardonnes, Père éternel, car nous venons à toi, Père éternel, comme le Fils prodigue, par Jésus-Christ Nazareth, ton Fils unique que tu nous as donné, éternel, oh Dieu, et Dieu a tant aimé le monde, tu as tant aimé le monde que tu nous as donné ton Fils Jésus, l'amour, l'amour divin, Jésus, l'agneau de Dieu, le Fils de Dieu très saint, celui qui a accepté de quitter le trône est venu prendre ma place, l'homme de Galilée, l'homme de douleur, l'intercesseur infatigable de nos vies, l'interprète de nos vies, Jésus, et sois béni, sois exalté, sois célébré, sois magnifié, le saint de Dieu, le juste de Dieu, le plus beau, la joie du Père, la joie de Dieu, Jésus, l'ouvrier habile, c'est par toi que toutes choses ont été créées, nous te bénissons, je t'exalte, je te célèbre, le prince de paix, le prince de vie, alléluia, marobabamose, keshinakai, ikasotobayoshekabababaparebo, amen, le témoin fidèle, la clé de David, quand tu ouvres, personne ne peut fermer, quand tu fermes, personne ne peut ouvrir. Le bon berger, c'est lui qui nous conduit vers le vert pâturage. Alléluia. La porte des brebis, Jésus. Oh, sois exalté, l'ami fidèle. Tendre, Père éternel. Celui qui ne me décevra jamais. Celui qui n'a déçu personne, éternel, oh Dieu. Nous te bénissons, Jésus. Je t'exalte, le maître de ma vie, le pain de vie. Oh, Jésus. La parole puissante, Jésus. La parole salvatrice, Jésus. La parole délivrante, Jésus. La parole qui guérit, Jésus. Sois béni, Seigneur. Sois célébré, éternel, oh Dieu. La source d'eau intarissable. La source d'eau de victoire, Jésus. La source intarissable de puissance, Papa. Nous te bénissons. Nous t'exaltons. Nous te célébrons. Au nom de Jésus, alléluia, gloire. Père, les péchés sont là. Nous n'est pas fait devant toi, Seigneur. Jésus. Papa, nous appelons ton sang, nous invoquons ton sang, afin qu'il efface nos péchés. Oui, Seigneur, le sang qui a coulé à la croix, que ce sang efface nous, tous nos péchés. Le sang de Jésus, le sang de Jésus, efface les conséquences du péché qui agit dans nos vies. C'est les conséquences du péché qui empêche, Seigneur, que les prières puissent
arriver devant le trône. Les conséquences du péché qui donne le droit légal à l'ennemi de nous empêcher de vivre nos prières, la réponse. Oh Père, sois béni, sois exalté. Merci. Merci pour le Saint-Esprit qui prend le contrôle de nos corps, de nos âmes, de nos esprits. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, nous voulons te donner des actions de grâce parce que tu es Dieu. Tu le mérites, tendre Père, dans le nom de Jésus-Christ. Papa, nous voulons te remercier. Je viens te remercier pour éternel, oh Dieu, de m'avoir attiré à la prière et à la puissance, Papa. Merci, éternel, oh Dieu, pour le salut de mon âme. Merci, Papa, de m'avoir baptisé avec l'Esprit Saint. Gloire à toi, éternel, oh Dieu, de m'avoir rempli des dons spirituels. Louange à toi, oh tendre Père, pour le fruit de l'Esprit qui me guide nuit et jour. Merci, Seigneur, pour les dons magnifiques de louange que tu as mis dans ma bouche. Gloire te soit rendue pour tous les moyens divers par lesquels tu es intervenu, oh tendre Père, dans mes affaires. Merci, Papa, pour tous les moyens divers par lesquels tu es intervenu dans la vie de mes enfants. Merci, éternel, oh Dieu, pour ton plan divin, oh Dieu, pour ma vie. Merci, le Dieu fidèle, pour ta promesse de ne jamais me quitter ni m'abandonner. Gloire à toi, éternel, oh Dieu, de m'avoir amené à la maturité, à la vie profonde, oh Papa. Merci de me relever quand je tombe, oh Père. Gloire te soit rendue, toi qui me gardes en parfaite paix. Merci, Seigneur, de faire concourir toutes choses à mon bien. Oh, Jéhovah, merci d'avoir me délivré du filet de l'oiseleur, de la peste et ses ravages. Gloire à toi, éternel, oh Dieu, pour la puissance extraordinaire qui est dans la parole et dans le sang de l'agneau. Merci d'avoir ordonné à tes anges de me garder dans toutes mes voies. Merci, Papa, d'avoir combattu mes ennemis. Oh, éternel, merci d'avoir fait de moi un plus que vainqueur. Gloire te soit rendue. Honneur à toi, éternel, oh Dieu. Merci d'avoir pourvu à tous mes besoins selon les richesses en gloire. Eh, hey, Yahweh, le Tout-Puissant, le seul capable, Seigneur, de guérir mon corps, mon âme et mon esprit. Merci. Merci, Papa, d'avoir inondé mon cœur de ta lumière céleste. Oh, alléluia. Toi qui me fais toujours triompher en Christ Jésus. Oh, Yahweh, sois exalté. Toi qui as transformé mes malédictions en bénédiction. Louange à toi. Toi qui permets, Seigneur, de vivre en toute sécurité. Merci pour toutes les bénédictions de la vie, ô Père. Yahweh, tu es Dieu. Gloire. Papa, sois exalté pour ta grandeur. Sois exalté pour ta puissance. Sois exalté pour ta gloire. Sois exalté pour ta majesté. Sois exalté pour ta splendeur. Sois exalté pour ta justice. Alléluia, le Tout-Puissant. Merci, Papa, toi qui as réduit au silence l'ennemi et les vengeurs. Oui, éternel, oh Dieu, tu es à ma droite et je ne chancellerai pas. Hey, Yahweh, gloire, car tu es digne, Seigneur, de confiance et tu viens en secours des tiens. Hey, tu n'as pas permis à mes ennemis de se réjouir à mon sujet. C'est pour cela, Papa, je te remercie. Oh, Yahweh, sois béni. Merci pour ton amour extraordinaire. Tu le montres tous les jours, éternel, oh Dieu. Alléluia, gloire, puissance à toi pour ta grandeur. Car tu es digne des louanges. Hey, Yahweh, sois béni. Oui, Papa, sois béni d'avoir délivré mon âme de la mort et mes pieds du trébuchement. Merci, Seigneur. Merci, éternel, oh Dieu, d'être ma forteresse et mon refuge dans la détresse. Alléluia. Toi, le Dieu fidèle, merci, Seigneur, pour ta fidélité et tes actions merveilleuses à mon égard. Louange à toi pour tes actes de puissance et ta grandeur incomparable. Gloire, puissance, honneur. Papa, merci d'avoir ôté l'aveuglement spirituel de mon esprit. Merci d'avoir retiré de profondeur. Et alléluia, toi qui me gardes et qui as fermé mes pas. Merci, éternel, oh Dieu,
pour ton nom, Seigneur, car c'est une grande forteresse et les justes s'y réfugient. Hey, papa, ils sont en sécurité. Merci, Seigneur. Louange à toi, élévation à toi. Je te remercie au nom de Jésus. Amen. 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 Merci Père de me remplir de ta puissance Seigneur, puisque tu m'as dit que tu ne me laisseras pas seul. Cher Saint-Esprit de Dieu, je soupire auprès de toi, prends le contrôle de mon corps, de mon âme, de mon esprit. Restaure ce qui est détruit, enflamme-moi, connecte-moi à ta puissance Saint-Esprit de Dieu. Habille-moi avec ton manteau de feu, habille-moi de ton manteau de puissance dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus. Merci Seigneur, merci Éternel Dieu, habillé avec le manteau de feu, nous voulons nous lever Seigneur comme des soldats pour aller au combat. Gloire à toi Papa, merci. Fait possible pour ceux qui luttent à genoux, revêtus de la puissance de Dieu. Nous voulons maintenant commencer nos prières de combat au nom de Jésus. Mais avant toutes choses, nous venons nous sécuriser, nous cacher dans le sang de Jésus. Tout ce qui nous appartient, nous le cachons dans le sang de Jésus. Nos enfants, nos possessions, nos travails, nous les barricadons dans le sang de Jésus. Et nous les scellons avec le feu du Saint-Esprit au nom de Jésus-Christ. Amen. Nous voici maintenant à notre 10e jour de jeûne et de prière. 3e section. C'est le dernier jour. Merci Seigneur.
croire qu'ils se vantent et s'enflent d'orgueil contre ma famille et moi, tomber et mourir au nom de Jésus-Christ. Pour voir qu'ils se vantent et s'enflent d'orgueil contre ma famille et moi, tomber et mourir au nom de Jésus-Christ. Amen. Tout pouvoir qui se vante et qui s'enfle d'orgueil contre ma famille, tomber et mourir au nom de Jésus. Ce pouvoir comme Goliath qui se gonfle d'orgueil, qui se vante, qui défie ma vie, qui défie ma famille par l'autorité dans le nom de Jésus. J'étais tard en pièce, tomber et mourir au nom de Jésus. Ce pouvoir qui se vante, qui se donne d'orgueil contre ma famille, contre ma santé, contre ma vie spirituelle, contre mon mari, mon travail, mes frères et sœurs, soit détruit, mais au nom de Jésus-Christ. Amen. Toute rage des eaux contre ma destinée soit réduite au silence à jamais au nom de Jésus-Christ. Voix de Dieu, lève-toi, fais taire la rage des esprits des eaux, la rage des eaux contre ma destinée, contre ma santé, au nom de Jésus. Qui se taise à jamais, qu'elle se taise à jamais, la rage des eaux contre ma santé, contre ma vie spirituelle, contre ma famille, contre mon travail, contre mon mari, contre mes enfants, contre ma femme, contre mes parents. Elle se taise, que cette rage se taise à jamais, au nom de Jésus-Christ. Amen. Tout assassin spirituel engagé contre moi reçoit les flèches de destruction au nom de Jésus-Christ. Tout assassin spirituel engagé contre moi reçoit les flèches de destruction au nom de Jésus-Christ. Amen. J'envoie les flèches de destruction contre tout assassin spirituel envoyé contre ma vie, envoyé contre ma maison, au nom de Jésus. Recevez les flèches, recevez les flèches, recevez les flèches de destruction au nom de Jésus. Soyez détruits au nom de Jésus. Soyez détruits à tous égards. Tout assassin spirituel engagé contre ma vie, contre ma maison, contre mon ménage, contre mes enfants, contre ma destinée, contre mon travail, allez recevoir les flèches de destruction au nom de Jésus-Christ. Amen, amen, amen. Pouvoir qui opère depuis le soleil et la lune pour suivre mon héritage, tomber et mourir au nom de Jésus-Christ. Pouvoir qui opère depuis le soleil et la lune pour suivre mon héritage, tomber et mourir au nom de Jésus-Christ. Amen. Tout pouvoir, tout esprit, tout argent du ténèbre qui opère depuis le soleil et la lune pour suivre, pour détruire mon héritage, allez tomber et mourir au nom de Jésus, au nom puissant de Jésus. Ce pouvoir qui opère depuis le soleil, depuis la lune pour détruire, pour anéantir mon héritage, soyez détruit, tomber, mourir au nom de Jésus-Christ. Amen. Oh Dieu, lève-toi et confonds les langues des devins qui œuvrent contre ma destinée au nom de Jésus-Christ. Oh Dieu, lève-toi et confonds les langues des devins qui œuvrent contre ma destinée au nom de Jésus-Christ. Amen. Oh Dieu, lève-toi et confonds les langues des devins qui agissent contre ma vie au nom de Jésus. Oui, éternel, oh Dieu, qu'il y a confusion totale, éternel, oh Dieu, qu'il y a division des langages, oh éternel, oh Dieu, dans le nom de Jésus. Confonds leur langage, éternel, confonds les langages des devins. C'est toi qui rends les devins fous, qui deviennent fous, éternel, oh Dieu. Ces devins qui agissent contre ma destinée, éternel, oh Dieu, divise leur langage, oh éternel, oh Dieu, confonds leur langage éternel, confonds les langues des devins, anéantis leur langage, déraverse leur langage au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Tout agriculteur satanique qui plante des semences dangereuses dans ma lignée familiale soit paralysé au nom de Jésus-Christ. Tout agriculteur satanique qui plante des semences dangereuses dans ma lignée familiale soit paralysé au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Par l'autorité dans le nom de Jésus, je viens
paralysé avec le feu dévorant tout agriculteur satanique qui est en train de planter des semences dangereuses dans ma lignée familiale. Au nom de Jésus, toi qui es en train de planter la pauvreté, sois paralysé. Au nom de Jésus, toi qui es en train de paralyser la mort, de planter la mort, sois paralysé. Au nom de Jésus, toi qui es en train de planter la malédiction, sois paralysé. Au nom de Jésus-Christ, toi qui es en train de planter le chômage, sois paralysé. Au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. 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 Toutes les choses plantées dans ma vie pour éteindre ma puissance spirituelle, prends feu au nom de Jésus-Christ. Amen. Toutes les choses plantées dans ma vie pour éteindre ma puissance spirituelle, prends feu au nom de Jésus-Christ. Amen. Par autorité dans le nom de Jésus-Christ, je viens envoyer le feu. J'en viens envoyer le feu consumant. J'envoie le feu consumer toutes les choses plantées dans ma vie pour éteindre ma puissance spirituelle. Au nom de Jésus, que le feu les détruise, que le feu les détruise, que le feu les consume. Au nom de Jésus, toutes les choses plantées dans mon corps pour détruire, pour éteindre ma puissance spirituelle. Au nom de Jésus, stratégie de l'ennemi dans ma vie pour éteindre, pour anéantir, pour détruire ma puissance spirituelle, soit détruite, soit consumée au nom de Jésus. Toutes les choses plantées dans mon corps, plantées dans ma maison, pour éteindre ma puissance spirituelle, oh, prends de feu, prends feu, prends feu au nom de Jésus-Christ. Amen. Épée céleste de destruction, localise les têtes de mes ennemis au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Épée céleste de destruction, localise les têtes de mes ennemis au nom de Jésus-Christ. Amen. Je lève l'épée céleste de destruction, l'épée flamboyante de Dan, localise les têtes de tous mes ennemis au nom de Jésus. Localise la tête, coupe, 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 coupe au nom puissant de Jésus. Les têtes de tous mes ennemis entêtés, ceux qui ne veulent pas lâcher ma vie, l'épée céleste de destruction, coupe-leur toutes les têtes au nom de Jésus-Christ. Amen. J'ordonne le feu sur tous les tabernacles du méchant au nom de Jésus-Christ. J'ordonne le feu sur tous les tabernacles de méchants au nom de Jésus. Amen. J'envoie le feu. J'ordonne le feu dévorant sur tous les tabernacles de méchants au nom de Jésus. Le feu consume. Le feu consume leurs autels partout où se trouvent au nom de Jésus. Le feu consume les tabernacles de méchants. Leurs hauts lieux soient consumés par le feu. Le feu dévorant. Le feu consume au nom puissant de Jésus Christ. Amen. Pouvoir assigné à faire de moi une poubelle dans mon temps d'ignorance, apparaissez maintenant et reprenez vos fardeaux maléfiques au nom de Jésus-Christ. Pouvoir assigné à faire de moi une poubelle dans mon temps d'ignorance, apparaissez maintenant et reprenez vos fardeaux maléfiques au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Par l'autorité dans le nom puissant de Jésus-Christ Nazareth et par la puissance du Saint-Esprit, j'ordonne à tout pouvoir envoyé à faire de moi une poubelle pendant mon temps d'ignorance. Oh, maintenant, apparaissez et reprenez vos fardeaux maléfiques au nom de Jésus. Reprenez vos fardeaux maléfiques au nom de Jésus. Apparaissez maintenant, tout pouvoir, tout esprit, toute personnalité envoyé à faire de moi une poubelle pendant que j'étais dans la distraction, pendant que j'étais dans l'ignorance. Allez, prenez vos fardeaux, j'en veux pas. Allez, reprenez-les vite au nom de Jésus. Fardeau de la maladie, prenez-les. Fardeau de la mort, prenez-les. Fardeau de la pauvreté, prenez tous vos fardeaux au nom de Jésus. Amen. Ange violent des cieux, massacrez tout agent méchant assis sur ma situation au nom de Jésus. Ange violent des cieux, massacrez tout agent méchant assis sur ma situation au nom de Jésus. Amen. Ange violent des cieux, ange violent de Dieu, levez-vous, localisez
tous les agents méchants assis sur ma situation et massacrez-les. Massacrez-les. Localisez-les. Massacrez-les. Au nom de Jésus, tout agent des ténèbres assis sur ma gloire. Allez, localisez-les. Massacrez-les. Au nom de Jésus, tout agent méchant assis sur ma richesse. Allez, localisez-les. Détruisez-les. Massacrez-les. Au nom de Jésus, tout agent méchant assis sur ma fécondité. Localisez-les. Détruisez-les. Au nom de Jésus-Christ. Amen. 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 Pouvoir qui œuvre pour cacher la clé de mon élévation. Oh Dieu, taillez-les en pièces. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Pouvoir qui œuvre pour cacher la clé de mon élévation. Oh Dieu, taillez-les en pièces. Au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Oh Dieu, Dieu du combat, lève-toi, taille en pièces tout pouvoir qui agit pour cacher la clé de mon élévation. Au nom de Jésus, ce pouvoir envoyé pour cacher la clé de mon élévation. Papa, taille-la en pièces. Taille-la en pièces. Au nom de Jésus, taille-la en pièces. Ce qui cache la clé de ma richesse, allez, taille-la en pièces. Au nom de Jésus, ce qui cache la clé de ma victoire, de mon mariage, de ma fertilité, allez, taille-la en pièces. Au nom de Jésus, ce qui cache la clé de la réussite de mes enfants, taille-la en pièces. Au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. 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 Je retire tous mes bénéfices des mains des oppresseurs méchants au nom de Jésus-Christ. Je retire tous mes bénéfices des mains des oppresseurs méchants au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Par l'autorité dans le nom de Jésus-Christ, par la puissance qui est dans le Saint-Esprit, je viens retirer tous mes bénéfices, tous mes avantages des mains des oppresseurs, mais au nom de Jésus, allez, je les récupère, au nom de Jésus, je retire tous mes bénédictions, tous mes bénéfices des mains des oppresseurs méchants, allez, je les retire, je retire mon mariage, je retire ma richesse, je retire mon élévation, je retire mes enfants, je retire tout ce qui m'appartient, se trouvant dans les bas des oppresseurs maléfiques, au nom de Jésus-Christ. Amen, amen, amen. Je disperse tout mandat des ténèbres donné à tout pouvoir des ténèbres pour surveiller ma vie au nom de Jésus-Christ. Je disperse tout mandat des ténèbres donné à tout pouvoir des ténèbres pour surveiller ma vie au nom de Jésus-Christ. Amen. Par l'autorité dans le nom de Jésus, je viens disperser, détruire, d'anéantir tous les mandats des ténèbres, donner à tous les pouvoirs des ténèbres pour sauver ma vie. Au nom de Jésus, je détruis ces mandats, j'anéantis ces mandats, je détruis, je consume ces mandats. Au nom de Jésus, donné par les pouvoirs des ténèbres pour sauver ma vie. Au nom de Jésus, ça se réalisera pas. Au nom puissant de Jésus, je vais le détruire, je vais l'anéantir, ça va pas s'appliquer, ce mandat des ténèbres. Je vais les effacer avec le sang de Jésus, tout mandat des ténèbres, donner à tout pouvoir des ténèbres, à tout agent des ténèbres pour surveiller ma vie, pour épier ma vie, pour anéantir ma vie, qu'il soit détruit, ça ne se réalisera pas au nom de Jésus-Christ, effacé avec le sang de Jésus. Amen. Tout trône d'iniquité qui règne contre ma destinée prend feu au nom de Jésus-Christ. Tout trône d'iniquité qui règne contre ma destinée prend feu au nom de Jésus-Christ. Amen. Tout trône d'iniquité qui est en train de régner contre ma destinée, prends feu, au nom de Jésus, j'envoie le feu dévorant sur tout trône d'iniquité, ce pouvoir d'iniquité qui règne contre ma destinée, qui règne contre ma santé, soit détruit, au nom de Jésus, au nom de Jésus, le pouvoir d'iniquité qui règne contre ma vie, contre ma famille, soit détruit par le feu, au nom de Jésus-Christ, amen. Oh Dieu, lève-toi et enlève-moi de tout arrêt de bus de la sorcellerie au nom de Jésus-Christ. Oh Dieu, lève-toi et enlève-moi de tout arrêt de bus de la sorcellerie au nom de Jésus-Christ. Amen.
Oh Dieu, lève-toi. Enlève-moi de tout arrêt du bus de la sorcellerie. Au nom de Jésus, enlève-moi, éternel oh Dieu, de cet arrêt de bus de la sorcellerie. Enlève-moi. Enlève mon travail, éternel oh Dieu. Enlève mon mariage. Enlève les études de mes enfants. De cet arrêt de bus de la sorcellerie, éternel oh Dieu. Papa, enlève. Enlève-nous. Enlève-moi, éternel oh Dieu. Enlève mon mari. Enlève ma femme. Enlève mes frères et sœurs. Ma famille. Enlève, éternel oh Dieu. Papa, de tout arrêt de bus de la sorcellerie. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Si mes ancêtres ont vendu mes percées avant que je naisse, miséricorde de Dieu, restaure mes vertus au nom de Jésus-Christ. Si mes ancêtres ont vendu mes percées avant que je naisse, miséricorde de Dieu, restaure mes vertus au nom de Jésus-Christ. Amen. Oh Dieu, j'appelle à ta miséricorde, papa. Restaure mes vertus. Si mes ancêtres ont vendu mes vertus avant que je naisse, éternel oh Dieu, restaure, papa. Restaure, éternel oh Dieu. Si mes ancêtres, papa, avaient vendu mes percées, ma richesse, éternel oh Dieu, mon mariage, oh Père, papa, s'ils avaient vendu mon travail avant que je naisse, éternel oh Dieu, miséricorde de Dieu, restaure mes vertus. Restaure mes vertus. Au nom de Jésus, si mes enfants avaient vendu, papa, la fertilité, la fécondité avant que je naisse, éternel oh Dieu, laisse que ta miséricorde, papa, restaure mes vertus au nom de Jésus-Christ. Amen. Bulldozer du Tout-Puissant, passe au bulldozer toutes les portes solides qui bloquent ma faveur et mon progrès au nom de Jésus. Bulldozer du Tout-Puissant, passe au bulldozer toutes les portes solides qui bloquent ma faveur et mon progrès au nom de Jésus-Christ. Amen. Bulldozer du Tout-Puissant, lève-toi, passe au bulldozer toutes les portes solides qui bloquent ma faveur et mon progrès au nom de Jésus. Brise ces portes, enfonce toutes les portes solides qui bloquent ma faveur et mon progrès au nom de Jésus. Démolis ces portes blindées qui bloquent mon élévation, qui bloquent ma faveur, qui bloquent mon progrès au nom de Jésus-Christ. Amen. Fort vent de Dieu, écrase la tête du méchant qui milite contre mon avancement au nom de Jésus-Christ. Fort vent de Dieu, écrase la tête du méchant qui milite contre mon avancement au nom de Jésus-Christ. Amen. Puissant vent de Dieu, lève-toi, souffle, écrase la tête de tout méchant qui milite contre mon progrès. Au nom de Jésus, écrase la tête de tout méchant qui milite contre mon élévation, contre mon avancement. Au nom de Jésus, écrase sa tête. Vent puissant de Dieu, souffle, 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 écrase la tête de tout méchant qui agit contre mon élévation, qui agit contre mon mariage, qui milite contre mes enfants, qui milite contre mon épanouissement dans le nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Pouvoir qui réclame l'exaucement de mes prières, recevez le paix de feu au nom de Jésus-Christ. Pouvoir qui réclame l'exaucement de mes prières, recevez le paix de feu au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. J'élève le paix de feu sur tout pouvoir qui réclame les réponses à mes prières. Ah, recevez le paix de feu au nom de Jésus. Qui es-tu pour réclamer mes exaucements de prière? Oh, reçois le paix de feu et mourrez au nom de Jésus-Christ. Amen. Pouvoir de la sorcellerie assigné à encager mon esprit, mourrez au nom de Jésus-Christ. Pouvoir de la sorcellerie assigné à encager mon esprit, mourrez au nom de Jésus-Christ. Amen. Tout
pouvoir de la sorcellerie, envoyé pour emprisonner mon esprit. Tu es un menteur. Mourez, mourez, mourez. Au nom de Jésus, ce pouvoir de la sorcellerie a signé, enfermé mon esprit dans un animal, dans une bouteille, dans une prison de la sorcellerie, sous l'eau. Soit détruit. Au nom de Jésus, ce pouvoir de la sorcellerie envoyé pour emprisonner les esprits de mes enfants. Tu es un menteur. Soit détruit au nom de Jésus-Christ. Ce pouvoir envoyé pour emprisonner mon intelligence. Soit détruit au nom de Jésus-Christ. Amen. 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 Toute particule des ténèbres dans ma vie soit expulsée au nom de Jésus-Christ. Toute particule des ténèbres dans ma vie soit expulsée au nom de Jésus-Christ. Amen. Vent du Saint-Esprit, souffle, expulse tout particule de la sorcellerie sur mon corps, dans ma vie, dans ma santé. Expulse-les, expulse tout particule des ténèbres dans mes affaires, dans mon travail, dans mon ménage. Expulse, expulse dans la vie de mes enfants, dans leurs études, toutes les choses des ténèbres se trouvant dans leurs études, soit expulsé par le vent du Saint-Esprit, dans la vie de mon mari, de ma femme, de mes frères et sœurs, de mes parents, soit expulsé au nom de Jésus-Christ. Amen. Tout mur de Jéricho bâti contre mon progrès soit dispersé au nom de Jésus-Christ. Tout mur de Jéricho bâti contre mon progrès soit dispersé au nom de Jésus-Christ. Amen. Vent du Saint-Esprit, souffle dans toute ta puissance, renverse, démolis tout mur de Jéricho bâti contre mon progrès dans le nom de Jésus, qu'il soit renversé, détruit, démoli ce mur de Jéricho construit tout autour de ma richesse, tout autour de mon élévation, tout autour de mon progrès, tout autour de mes enfants. Allez, sois renversé au nom de Jésus. Amen. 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 Oh Dieu, lève-toi et réduis au silence ceux qui sont assignés à me ridiculiser et me faire pleurer au nom de Jésus-Christ. Oh Dieu, lève-toi et réduis au silence ceux qui sont assignés à me ridiculiser et me faire pleurer au nom de Jésus-Christ. Amen. Oh Dieu, mon Père, Papa, lève-toi, fais taire ceux qui sont assignés à me ridiculiser, me faire pleurer. Papa, lève-toi, réduis en silence éternel, oh Dieu, toutes les situations qui me ridiculisent, Père éternel, et qui me fait pleurer nuit et jour éternel, oh Dieu. Papa, lève-toi, réduis en silence éternel, oh Dieu, toutes les situations éternelles qui fait que les gens se moquent de moi, oh Père éternel, fais-moi grâce éternelle, oh Dieu, lève-toi. Toi, fais les terres éternelles, oh Dieu, dans le nom de Jésus, le Dieu d'Anne, le Dieu d'Anne, lève-toi, Seigneur, le Dieu de Sarah, lève-toi, éternel, oh Dieu, fais terre éternelle, toutes les situations qui me fait ridiculiser, éternel, oh Dieu, et me fait pleurer au nom de Jésus-Christ. Amen. Oh Dieu, montre-moi un signe pour le bien au nom de Jésus-Christ. Oh Dieu, montre-moi un signe pour le bien au nom de Jésus. Oh Dieu, mon Père, Papa, montre-moi un signe pour le bien éternel, oh Dieu. Concernant ma santé, montre-moi un signe pour le bien. Concernant mon mariage, oh Père, concernant mon travail, mes enfants, montre-moi un signe pour le bien éternel, oh Dieu. Concernant mon mari, ma femme, mes frères et sœurs, mes parents, montre-nous un signe pour le bien au nom de Jésus-Christ. Amen. Ma gloire, écoute la parole de l'Éternel. Reviens à la vie par le feu au nom de Jésus-Christ. Amen. Ma gloire, écoute la parole de l'Éternel. Reviens à la vie par le feu au nom de Jésus-Christ. Amen. Toi, ma gloire morte, écoute la parole de l'Éternel. Reviens à la vie par le feu. Ressuscite maintenant au nom de Jésus. La gloire de mon mariage, écoute la parole du Seigneur. Ressuscite, reviens à la vie au nom de Jésus. La gloire des études de mes enfants, la gloire de mon travail, reviens à vie. La gloire de ma vie spirituelle, écoute la parole de l'Éternel. Reviens à vie par le feu au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Tout
pouvoir qui veulent que ma voix expire, expirez au nom de Jésus-Christ. Tout pouvoir qui veulent que ma voix expire, expirez au nom de Jésus-Christ. Amen. Tout pouvoir qui veulent que ma voix expire, tu es un menteur, mourez, au nom de Jésus. Ce pouvoir qui veut que je ne compte pour rien, expirez, au nom de Jésus. Ce pouvoir qui veut me rendre inutile, expirez, au nom de Jésus-Christ. Amen. Pouvoir qui ordonne à ma voix de mourir, mourez au nom de Jésus-Christ. Pouvoir qui ordonne à ma voix de mourir, mourez au nom de Jésus-Christ. Tout pouvoir qui ordonne à ma voix de mourir, vous êtes des menteurs, mourez, vous n'êtes pas mon Dieu, vous ne pouvez pas ordonner une chose et se réaliser dans ma vie. Ma voix ne mourra pas au nom de Jésus, je ne mourrai pas au nom de Jésus pour déclarer la gloire, les prodiges de Dieu au nom de Jésus-Christ. Amen. Merci, tendre Père éternel. Puisque éternel, tu vas nous montrer un signe pour le bien, ô Père. Merci, puisque ceux qui sont assignés à nous ridiculiser, Papa, tu les as réduits en silence, éternel, ô Dieu. Merci pour la puissance du Saint-Esprit qui a renversé les murs de Jéricho qui étaient bâtis tout autour de nos vies, ô Père. Merci, éternel, ô Dieu. Puisque tous agriculteurs sataniques qui avaient planté des semences dangereuses, désivrées dans nos lignées familiales, ont été paralysés. Merci. Oui, Père, le pouvoir qui est vrai pour cacher la clé de nos élévations éternelles, oh Dieu. Papa, tu les as taillés en pièces dans le nom de Jésus. Nous te donnons toute la gloire, tout l'honneur, toute la puissance. Alléluia, au nom de Jésus. Nous venons sceller nos prières dans le sang de Jésus-Christ. Ces pouvoirs méchants qui réclament les réponses de nos prières, laisse que les paix de feu, les paix flamboyantes d'Éden, les taillent en pièces, au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Nous cachons nos prières dans le sang de Jésus-Christ. Je déclare par l'autorité dans le nom de Jésus-Christ, il n'y aura ni regroupement, ni renforcement de l'ennemi contre nos prières au nom de Jésus-Christ. Laisse que l'honneur, la puissance, l'élévation, la force te soient rendues. Toi, le seul vrai Dieu, Jéhovah et ton Fils Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ. Amen.